Ospamiętowani skorzy wili. Nie, teroski przylazują do Filipa Blangińsze Łoborski. Łoborski, no ale deczko skuplowane ze tym tydniem, ze wiliją i godami. U nas na planty kole knapszaftu, a wele szkółki po maluszku przylazują stare ludzie, co byś dziebko kostyry wygrzać na słońcu, no jak Klara jest se świeci. Od lot te same gimbulki posmoszczane jak byrny pieczki, ręcyska powykrącane od roboty i od rojmatyki, a jej szłapy nie poradzą już tak deptać jak kejsi. I gdyż każdy rok, oby onych mniej było. Wiecie, Gerliszko, i że na podzim naszej róże się zemrzyło? Ja wiem, ale ona nie była jeszcze tako staro, dopiero pisło one jakieś 70 lat. No ja, ale zawdy miała srogo utropa, hobi zemrzył jakieś 2 lata temu nazad. Synek jest terowski za Elwra i chyba nika roboty nie znajdzie. Gruba ma zawarli, hopkole 40, kto tam go tam kajsik do roboty weźmie. A nasza sąsiadka za ostatni sieni w tych ćmawych brylach, ta tako maluśko, łyskiego roka pisło i 90 lat. Aha, ta się trzymie, ja tela, co bez sołki podzim nie wylazowała na dwór, co by się nie przeziąbić. Cera ci tak ją flejguje. Tyżżech była go do inkso na pogrzebie Dudziny i Lędzikowi. Obie mieli po 90 lat, go do zaś ta inkso. A wiecie, moje wyrostomie, dawno nie widziała Makela. Może też mu już bez lato się zemrzyło, albo co? Godocie, sąsiadko, o tym, co już za tela nie miarkowo, co też koło niego się dzieje, przeca umiał gryfno pędzyra, to przeca nie musiał tyrać po hasiokach, prawda? A i dziecka go do inszą miał odchowane, tela, co się po świecie rozpyrsli i o swoim ojcu dziecko przepomnieli. Stary Makel jest w Altysheimie. Jedna fligera ze samtejszego lazaretu mu w takim gryfnym domu obsztalowała plac i teroskim ofliga i co do gęby wrazi, można też i możybno ze kimś pogodać, poberać, pospominać. No i bez święta też nie będzie teroski już blank są. Ja, mosie dziecka jest srogo utropa, nie ma dziecek też nie hersko, napoczła jedna ze tych bob przyknawcza wczoraj swoja osprowka. Wiecie, szczoda połoński Wielkanocy we oknie za gardiną na drugim sztoku od rana szło ci widzieć gowa, siwe włosy, styrano bez sołkę życie gębulka, łoczy ślepia, kiere już bali i płaczków nie mają, dosi się we żywowyciu na ślimtali dosi. Wojna hopecek we Wehrmachcie, a bracik ze cołką chorzowskim 75. pułkiem piechoty podeptał 1 września, że pod Tychy. Niskoży było Dachau, Guzyn, Mauthausen. Za tym przykwanską się 47, lebo 8 rok po wyzwoleniu jeszcze we niemieckim przebleczeniu przebakał kajsik na Syberii poralot i przykludził się nazad do Chorzowa, tela co już ze tuberum. Wyfligowali go jeszcze po ranoście lot przeżył na tym Bożym świecie. Brat już zelazł sam do Chorzowa, nie wrócił się nazad, łożenił się u Englenderów, kaj cały jego lagrowy lazaret wykludzili. Przyszli dziecka na świat, dobrze nie było, ale jak to u nas na Śląsku familia była zawsze najważniejsza. Dziecka ci wyrośli, jakoś ich się tam u nas też na placu nie poradzili znaleźć. W to i żyknął, że kej faterek był wojokiem we Wehrmachcie, a starzyki urodzili się we Bytoniu. Idzie wykludzić się do EF-u, do Niemiec i zaroski idzie ernąć obywatelstwo niemieckie. Teraz ze chłopem i samotny Fernio Gerard pojechali. Pora lot zetrwało, jak tam się łonym wszystko poskładało. Teroski są i wnuki, które szkoły pokończyli, ale już tam, już po naszemu, po polskiemu, a co dopiero po śląsku, godać nie poradzą. Pierwsze lata to na każde święta, na Wilio, na Wielkanoc, na wszystkich świętych mieli czasu za tela, co był ojców sam też nawiedzić. Tadulkowi się zemrzyło jakieś 4 lata temu nazad, przykludzili się na pogrzeb, tela co 2 dni nie skorzy. Nie ma czasu, mamulko. Durch trzeba filować, wachować swojej roboty. A i dzieckom też trzeba mocka sprawić, nie maletko. Go do cera dupluje i synek Gerard, który się sam tam już w Niemcach też łożynił. I jego babeczka nie ma rada fyrtać 800 kilometrów do świekry, który nie poradzi z pokopi. I który jest jakoś i kinszo od niemieckich sąsiadów. Jest blank cudzo. Pytlino, a jak tam u was po święta? Dziecka was nawiedzieli? Spytaj się Krysik po Wielkanocy naszo pniokowo starka Erna. Wiesz, ojgień, ja już łońskiego roku na Wielkanoc, na Wilio, się one nie doczkała. Latoś tyżny, no ale one blank nie mają czasu, ani przyleżytości, co by sam na pora dni przyjechać. Przeca one mają mocka roboty i utropy, co by ze wszystkim przyjść dran. I kaj by tam miarkowali, co by do mnie całką familią się przykludzić. I od tak
jakby tak wszystko na święto zrichtuje, ale nie skorzy cołkę jodło, dowom do naszej Józefki, dla tych, którzy już blank sam tutaj nic nie mają. Ale, latoś mi Briefträger przyniósł gryfność kartka na święta. Aus Österreich, z austriackich Alpów, kaj wykludzili się tydzień skorzy godu, co by deczko oddychnąć, co by jej dziecka też mieli laba i ucicha, aż do 3 króli. Przecańcz, panie Eugen, rządzi dali starecka R na pytlino. Jo ich nie mogę sterować. Przeca to są najisto dobre dziecka. Ło wszystko się starają, ło wszystko się tropią, co by no lepszy jak my żyć. Przeca dobrze im się wiedzie. Bydu mieli można lepszejszą niż jej opędzyją, a i dziecka można ostaną inżynieroma, doktoroma. Znocie takie starki? A toć i że znocie. One dlosia już nic nie chcą. Tela, co by żadnemu nie zawodza. Tela, co by nikogo nie sterować. Ino, kaj się podzioła ta nasza śląsko-zoca, srogi respekt dla ojców i starzyków. Można ju im przodzi wlazła łodność do tej cołki Europy. Eugen Spniok.